No sé quién va a leer esto. Solo quiero contarlo. Si me lo guardo, siento que la casa me va a terminar tragando aunque ya no esté adentro. Caí bajo por mis propias decisiones. Sustancias, bebida, gente que me dio la espalda porque yo mismo los empujé. Me quedé sin hogar, sin familia, sin nada. Dormía bajo puentes, en plazas, a veces en iglesias y fingía que rezaba. Pero el frío, ese frío que duele en los huesos, me obligó a buscar techo aunque fuera solo por una noche. Alguien me habló de una casa abandonada, en las afueras. Decían que estaba sola, que no tenía dueño. Ahí nadie jode, ni la policía, me dijeron. Yo escuché otra cosa. Cama gratis. La vi desde la carretera. 2 pisos, ventanas cubiertas con cortinas viejas. El jardín hecho selva. Era perfecta para un desechado como yo. Forcé una puerta trasera hinchada por la humedad y entré. Lo primero que vi fue ropa, mucha ropa, tirada por todos lados, como si alguien hubiera salido corriendo sin recoger nada. Chamarras, pantalones, zapatos. Me emocioné. Al fin podría cambiarme. Al fin tendré un suéter limpio por lo menos. No pensé en nada más. Pero al caer la noche, algo empezó a sentirse raro. No eran ratas. No era el crujido normal de una casa vieja. Era otra cosa. Un patrón. Como si las paredes respiraran. Me di cuenta. Sonaba como un corazón lento. El papel tapiz hinchándose, como si alguien respirara detrás. Lo toqué con un dedo y se contrajo, como si no quisiera que lo descubrieran. El suelo cedió bajo mis pies, suave, como carne tensada. Me temblaban las piernas. La ropa ya no parecía ropa dejada con calma. Eran prendas rotas, chamarras desgarradas, zapatos con calcetines aún dentro y manchas oscuras que no eran tierra. Y entonces escuché un murmullo, frases cortadas, respiraciones, gemidos lejanos. Se callaron cuando me acerqué. La puerta trasera estaba firme otra vez. Corrí a la ventana. Era blanda como goma. Metí la mano y el vidrio se deformó bajo mis dedos, como carne fría. Algo me sujetó del tobillo. Una grieta que no estaba antes, como dedos invisibles tirando hacia abajo. Me arrastraban hacia ella. Me arranqué el zapato y corrí descalzo. La casa empezó a temblar. No como un terremoto. Era un movimiento interno orgánico. Las paredes se abombaban y el techo crujía como una columna vertebral. La montaña de ropa ya no estaba dispersa. Ahora bloqueaba la puerta, como si algo la hubiera empujado allí. Encendí un periódico, lo lancé contra la pared. Entonces el papel tapiz se estremeció, se contrajo como piel quemada y la casa gritó. Embestí la puerta como pude y logré salir. Corrí por la maleza, descalzo, sangrando,
y con la sensación de que la casa me observaba desde todas sus ventanas. No regresé jamás. Esa casa no estaba abandonada. Estaba viva. Y se alimenta de los que entran buscando refugio. Yo logré escapar. Los demás no tuvieron tanta suerte. Hola. Soy el algoritmo de YouTube. Solo quería recordarte que si te está gustando el video, le des like, lo compartas con tus amigos y seres queridos. Y de paso, te suscribas al canal para que esta hermosa comunidad siga creciendo y el video llegue cada vez más lejos. Además, no olvides activar la campanita para recibir todas las notificaciones. Por último, te invitamos a que explores el canal, donde encontrarás una videoteca en constante crecimiento. Ahora, continuamos. No escribo esto para pedir compasión. Tampoco para justificar las decisiones que me dejaron en la calle. Lo cuento porque todavía, cuando cierro los ojos, escucho el fuego. Y el fuego no debería de hablar. Había aprendido a vivir solo. Dormir bajo los puentes. Colarme en las iglesias. Hurgar en la basura detrás de los restaurantes. La rutina de un desechado. Buscar dónde pasar la noche sin que te roben los zapatos. Esa noche, el frío me estaba matando. Era invierno de verdad. De esos que muerden los huesos. Caminé hasta la estación de tren, abandonada desde hacía años. Cuando entré, vi luz, una fogata, justo en medio del andén, rodeada de gente como yo, sin techo, harapientos, sucios. Un viejo flaco con barba blanca me hizo un gesto con la mano. Me acerqué. El calor me golpeó en la cara. Después de tantos días temblando bajo un puente, ese fuego parecía un regalo. Me senté frente a las llamas. Nadie hablaba. Solo el crepitar de la madera. Buenas noches, dije. Silencio. Ni una palabra. Solo el fuego hablando por todos. El fuego ardía fuerte. Demasiado fuerte. Para la poca leña que había. Y lo más raro, no había humo. Nada. Los cuerpos inmóviles. Ojos fijos en las llamas. Botas chamuscadas. Manchas negras en el suelo. Como de cuerpos quemados. Le toqué el hombro a uno. Estaba helado, como carne sacada de un congelador. El viejo me miró y sonrió. Ceniza en sus dientes, ceniza en su boca, y dijo con voz seca: siéntate, quédate, aquí nunca tendrás frío. No le di tanta importancia a las palabras del viejo. Estiraba mis manos para calentarme, cuando de repente pisé algo. Parecía un hueso negro, un fémur. Los ojos de todos brillaban como brasas. El fuego crujía como si riera. Y todos murmuraron a la vez: quédate, quédate, quédate. Corrí
Crucé la estación a ciegas, fierros oxidados, vidrios rotos, hasta salir a la calle helada. Preferí morir congelado a volver ahí dentro. Desde entonces, no me acerco a fogatas, ni a las de verdad. El fuego cruje, el fuego habla, y cada vez que lo escucho, me llama por mi nombre.